Долларды 92'den alıp 93'ten satadı dostlar. Rubeldi 98 tiyindan alıp 1 som 02'den satadı. Бұл жерде деле 92'den alıp dollarda 94'ten satadı dostlar. Rubeldi 98 tiyindan alıp 1 som 02 tiyindan satadı. Assalamu alaikum биздин каналдын катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? Бүгүн 5 апрель 2022 жыл кечки 22:00 карата курс валют обменка Моссовет Бишкек шаары. Бул жерде долларды 91'den alıp 93.10'dan satadı. Rubeldi 98 tiyindan alıp 1 som 03 tiyindan satadı. Бұл жерде курсы болса 91'den алат, долларды 93.50'den сатады. Rubeldi 98 tiyindan alıp 1 som 05 tiyindan satadı dostlar. Анын жанында эле обменканы көрөбүз достор. 91'den alıp dolарды 95'ten satadı. Rubeldi 98 tiyindan alıp 1 som 04 tiyindan satadı dostlar. Ушул менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар.